Һаумыһығыҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар. Эфирҙа Атай сал тапшырыуының сираттағы сығарылышы. Студияла Хәнә Мәҡсүтова. Башҡортостанда 2021 йылдан алып Атай сал проекты бик уңышлы эшләп килә. Уның сиктәрендә тормошҡа ашырылған изге эштәр ярҙамында ауылдар төҙөкләндерелә, туған еребеҙ йәмләнә, тәбиғәтебеҙ яңы һулыш ала. Ишембай районы иһә республикала Атай сал проектында иң әүҙем ҡатнашыусылар рәтендә. Бында туған яғын, ауылдаштарын хөрмәт иткән, улар өсөн янып, көйөп ишәгән кешеләр күп. Тап шундайҙар бөгөн беҙҙең студияла ҡунаҡта. Улар менән таныштырырға ашығабыҙ. Тәүге ҡунағыбыҙ Рәсәй Федерацияһының почетлы белем биреү хеҙмәткәре, Башҡортостан Республикаһының ат ҡаҙанған фән эшмәкәре, фән һәм техника өлкәһендәге дәүләт премияһы лауреаты, филология фәндәре докторы, профессор, ябай ғына итеп әйткәндә, Ишембай районының Маҡар ауылы ҡыҙы Абдуллина Гөлфира Риф-ҡыҙы. Һаумыһығыҙ, хәлдәрегеҙ нисек? Шөкөр, бик һәйбәт. Өфө яҡтарынан Ишембай яҡтарына нисек килеп сыҡтығыҙ? Беренсенән саҡырыуығыҙ өсөн рәхмәт. Сөнки үҙем ошо ерлектә тыуһам да, Ишембайға бик йыш юл төшмәй, әйткәндәй. Әлбиттә, ауыл яғына йөрөргә тура килә, Ишембайға бик һирәк киләм. Шуға көн матур бөгөн, яҡташтарым менән осрашыу шатлығынан ҡыуанып, һөйөнөп ултырам. Гөлфира Риф-ҡыҙы, һеҙ бит Маҡар ауылының ғорурлығы, Маҡар ауылында тыуып үҫкән кеше. Телевизор ҡараусыларҙы үҙегеҙ менән яҡынданыраҡ таныштырып китһәгеҙ. Рәхмәт. Ысынлап та мин Маҡар ҡыҙы, мин быны айырыуса ҙур ғорурлыҡ менән әйтәм. Республикабыҙға билдәле күп шәхестәр биргән Маҡарҙың ҡыҙы мин. Ошо ауылда урта мәктәпте тамамланым. Мәктәптә уҡыған саҡта пионерҙар советы дружинаһы рәйесе булдым. Комсомол ойошмаһы етәксеһе лә булып эшләргә тура килде. Быларҙы мин ниңә әйтәм? Бына тап ошо Маҡар мәктәбендә алған белем һәм тәрбиә миңә артабанда үҫешергә, йәмғиәттә үҙ урынымды табырға ярҙам итте. Урта мәктәпте уңышлы ғына тамамланым һәм артабан уҡыуҙы Стәрлетамаҡ дәүләт педагогия институтында дауам иттем. Башланғыс кластар уҡытыусыһы һөнәр алып сыҡһам да, унда мин ҡыҙыл диплом менән тамамланым. Юғары уҡыу йортон яҙмыш ҡушыуы буйынсамы, телгә булған һөйөүме инде минең филология йүнәлешенә алып китте. Стәрлетамаҡтағы 21-нсе һанлы мәктәптә башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булып эш башланым. Ошонда уҡыған ваҡытта йыл уҡытыусыһы конкурсында ҡатнашып, инде ерегеп кенә киткәйнем мәктәп системаһына, мине киренән инде институтҡа саҡыртып алдылар. Көндөҙгө бүлеккә уҡырға индем аспирантураға һәм уҡытыусылыҡ эшемде юғары мәктәптә дауам иттем. Ошо рәүешле Стәрлетамаҡ дәүләт педагогия институтында 21 йыл ғүмерем үтеп киткән. Шунда мин ассистент вазифаһынан тәүҙә өлкән уҡытыусы, шунан һуң доцентҡа һәм артабан профессор дәрәжәһенәсә күтәрелдем. Әлеге ваҡытта, тимәк, ҡайҙа эшләп йөрөйһөгөҙ? Әлеге ваҡытта бына шул Өфө фән һәм технологиялар университеты дип атала. Элек мин эшләй башлаған ваҡытта ул Башҡорт дәүләт университетына ине. Республикабыҙҙағы киң билдәле классик университеттың ректоры саҡырыуы буйынса мин Өфөгә бынан 6 йыл элек күстем. Бына хәҙер инде хеҙмәт юлымды Өфөлә дауам итәм. Маҡар яҡтарына геш ҡайтып йөрөйһөгөҙмө? Стәрлелә йәшәгән ваҡытта аҙна һайын ҡайта инек. Аҙна һайын. Бына ул ниндәйҙер ярҙам итергә кәрәкме ул әтей-әнейгә, ғөмүмән ауыл һулаһын һулар өсөн генә лә ҡайтып әйләнә торғайныҡ. Балалар беҙҙең ауылда үҫте. Каникул ваҡытында, йәйге каникулда ла, ҡышҡы каникулда ла олатай өләсәй итеп йүгергеләйҙәр. Уларҙың артынан беҙ йүгерәбеҙ. Бына шулай ғүмер үткән. 25 йыл дауамында аҙна һайын тиерлек ҡайттык ауылға. Хәҙер инде Өфөгә күскәс, әлбиттә, ара алыҫ, шулай ҙа әней хәҙер яңғыҙ ҡалды, былтыр ҡыҙғанысҡа ҡаршы әтей мәрхүм булып китте. Һәм 200 аҙнаға бер булһа ла, беҙ барыбер ҙа ауылға ҡайтып торабыҙ. Мин ауылһыҙ йәшәй алмайым. Ул ауылға ҡайтып, туғандарың менән аралашаһың, әнейҙең хәлен беләһең, класташтарың менән осрашаһың, һәм ғөмүмән яҡташтарҙың ошо йылы йөҙҙәрен генә күреү, ул артабан йәшәүгә көс өҫтәй. Кемдер әйтә, бына кеше олоғая килә генә тыуған яғына тартыла тип, был һистә улай түгелдер ул. Беҙ йәш ваҡытта ла ошо үҙебеҙҙең кендек ҡаны тамған еребеҙҙе, тәпәй баҫып атлап киткән ереңде, туғандарың йәшәгән ерҙе нисек онотаһың инде? Ул һәр ваҡыт беҙҙе үҙенә тартып торҙо. Йәшерәк саҡта ваҡыт юғыраҡ. Донъяның теге ығы-зығыһы менән тормош әле бер нәмә килеп сыға, әле икенсеһе, бәлки йәнтөйәккә ҡайтыуҙы ул ана шул ярҙам рәүешендә генә атай әсәйең эргәһенә ҡайтыу тип кенә ҡабул иткәнбеҙҙер. Бесән сабышаһың, утын әҙерләшәһең,
Шул хәтфә үләндә ятып аунайһың, шулай гына ине. Хәзер инде балалар үскәс, үҙебез йәмғиәттә ниндәйҙер урын биләй башлагас, тотороҡлоҡ барлыҡҡа килде, һин йәнтөйәккә, ватанға икенсе төрлө ҡарайһың. Ошо ауылдаштар менән ябай гына аралашыуҙан да, мәктәпкә барып китәһеңме, клубҡа инеп саһыңмы ауыл клубына, ул икенсе төрлө ҡабул ителә. Бына әле тормошта бит инде шундай ығы-зығылы ваҡытта йәшәйбеҙ. Элек тә булды ул ығы-зығы, ләкин әлеге мәлдә барған ошо донъяла тотороҡһоҙлоҡ, сәйәси яҡтан ниндәйҙер үҙара килешмәүсәнлекме, илдәр араһында барған аңлашмаусанлыҡ беҙҙе, рәсәйлеләрҙе һәм башҡортостанлыларҙы бер урынға тупларға тейеш. Беҙ әлеге мәлдә үҙебеҙҙең рухи ҡиммәттәрҙе, әхлаҡи ҡиммәттәрҙе һаҡлап ҡына бер-беребеҙгә ҡарата иғтибарлы булып, тыуған еребеҙгә, йәшәгән илебеҙгә, йәшәгән республикабыҙға, яҡташтарыбыҙға иғтибарҙы көсәйтеп, илһөйәрлек тойған үҫтереп кенә артабан берләшеп китә алабыҙҙыр тип уйлайым. Шуның өсөн дә мин яҡташтарымды һәр ваҡыт күреүемә шатмын. Гөлфирә Рифҡа, беҙҙең ижади төркөм Маҡар яҡтарына барып сыҡҡанда, беҙҙе осратҡан һәр бер кеше, беҙҙе таныған һәр бер кеше, бына беҙҙең Гөлфирабыҙ, бына беҙҙең Абдуллинабыҙ, бына шулай тип, инде маҡтай, күңелгә шул тиклем рәхәт. Бына һеҙ ерҙәштәрегеҙгә нисек ярҙам ҡул һуҙҙығыҙ? Яҡташтарымдың ысынлап миңә иғтибары һәм хөрмәте бар. Мин уны һиҙәм, күңелем менән тоям һәм уларға бик ныҡ рәхмәтлемен. Беҙҙе кеше иткән ер ул тыуған яҡ. Мына шу тыуған яҡҡа ҡайтҡан һайын мин ауылдаштарымдың үҙемә иғтибарын тоям. Улар миңә ҡысҡырып әйтмәһәләр дә, мин улар өсөн ябай Гөлфирә, ябай ауыл ҡыҙы. Ҡайтҡас та инде ауылдаштар күреп ҡала икән, тегенән бынан сәләм биреп торалар. Мин уларға әлбиттә ярҙам итергә тырышам. Бына ниндәйҙер кимәлдә рухи яҡтан да, һүҙ ярҙамы да, Стәрлетамаҡ институтында эшләгән ваҡытта ла, Башҡорт дәүләт университетында эшләгәндә лә яҡташтарымды тартып торорға тырышам. Мин уларға иғтибарҙы кәметмәйем. Башҡорт теле әҙәбиәте уҡытыусыларына ла һәм ғөмүмән ауылдаштарыма, ошо ауыл советына ҡараған төрлө бәләкәй ауыл вәкилдәренә лә һәр ваҡыт аралашып, иғтибарымды бүлергә тырышам. Бына уларға ниндәй ярҙам? Мин эшҡыуар түгелмен. Минең ҡулымда миллиондар юҡ. Мөмкинлегем булһа, матди яҡтан, мин уларға әллә ниндәй ярҙам күрһәтер инем. Шулай ҙа ярҙам һораған ваҡыттарында, өндәшкән ваҡыттарында, тотош ауыл күтәрелеп сыҡҡан өмәләрҙә, унда Маҡар ауыл зыяратын кәртәләүҙә, унда матди яҡтан ярҙам күрһәтергә тырыштым. Ҡулдан килгәнсә әлбиттә. Инде ошо яҡташтарым тарафынан миңә булған ышанысты аҡлау өсөн, мин уларға йыл һайын рухи яҡтан ярҙам күрһәтергә тырышам, подписка менән. Былтыр да шулай Маҡар ауыл китапханаһына, Маҡар мәктәбенә, шул башҡортса баҫмаларға подписка бүләк иткәйнем. Быйыл да ошо эште дауам итергә булдым һәм бында беҙ инде ауыл хакимиәте башлығы менән килешеп, әлеге ваҡытта Украинала барған махсус операцияла ҡатнашҡандарҙың балаларына, матди яҡтан ҡыйынлыҡ кисергәндәр ғаиләләргә беҙ атап ҡына ярҙам күрһәтергә тип, Йәншишмә һәм Аманат баҫмаларына подписка ойошторҙоҡ. Бына был һеҙҙең Атайсал проектында ҡатнашыуығыҙ, шулай бит? Эйе, шулай килеп сыға. Унда ла мин осраҡлы рәүештә генә инеп киттем. Улай быға тиклем булған эштәремде мин проектта күрһәтмәй инем. Ул әлегәсә лә булды. Бик осраҡлы килеп сыҡты. Элекке студентым Баймаҡ йәштәр комитетында ошондай социаль проекттар менән эш иткән Заһит Ғүмәров осраны. Әле ул Өфөлә эшләп йөрөй. Хәлдәрҙе һорашҡас, мин йүгереп китеп бара инем почта бүлексәһенә. Ҡайҙа йүгерәһегеҙ былай ти? Мин әйтәм, ваҡытым юғыраҡ, яҡташтарыма яңы йыл бүләге итеп, башҡорт баҫмаларына яҙҙырам тием инде. Һәм ул миңә тәҡдим яһаны. Әйҙә беҙ ошо эште рәсми рәүештә Атайсал проекты сектәрендә башҡарайыҡ тип. Мына мин уға рәхмәтлемен. Гөлфирә Рифҡа, әйҙәгеҙ булмаһа, бер сюжет ҡарап алайыҡ. Әйҙәгеҙ. Тесекте кесеп, берез, тесекте кесеп, нисек кесеп, сығырға тип, аптырап, торлы көсөк. Мен Эльвина беренсе класста уҡыйым. Эльвина Баймырҙина быйыл ғына мәктәпкә төшһә лә, Аҡбуҙа журналын бигерәк ярата. Һауа торошоноң ниндәй генә ваҡыты булыуына ҡарамаҫтан, әсәһе менән бергә ауыл китапханаһына йыш килә. Бында инде ул үҙенең яратҡан белем донъяһына сума. Әлегә ижекләп кенә уҡыһа ла, оҙаҡламай ҙурҙар һымаҡ уҡырмын әле мин ти. 2023 йылдың ғинуарынан Аҡбуҙа журналы өйҙәренә киләсәк. Юҡ, был ҡыш бабай бүләге түгел.
Гөлфира Абдуллинаның яңа ел бүләге икәнен әсәһенән ишетеп белә. Өфе ҡалаһында йәшәүсе апайҙары таныш булмаһа, ҙур рәхмәтле уға. Иҫәкә ауылында йәшәүсе Карина Лоҡманова тиҙ серҙәренән айырылып тора. Ул буш ваҡыттарында бер ҡасан да телефонда ултырмай, гәзит уҡый. Кит юҡты тиерһегеҙ ышанмай, ысын. Уның яратҡан баҫмаһы Йән шишмә гәзите. Мөғжизәгә ышанған ҡыҙ өсөн яңы йыл ысынлапта ҙур бүләктәр алып килә. Ата-әсәһе, апаһы, ағаһы менән ул яңы һалынған йортҡа күсһә, тағы ла бер бүләк алып ҡыуана. Йән шишмә гәзите йыл буйына өйҙәренә киләсәк. Узған йыл аҙағында мине ҙур мөғжизә көтөп торған. Күптән хыялланған республика шыршы байрамда ҡатнашыу бәхетте тойҙо. Беҙ яңы йылда ошо яңы өйгә күстек. Беҙҙең 3 балабыҙ бар. Беҙ бәхетле итеп йәшәйбеҙ. Яңы ғына яңы йортҡа күскән йәш ғаиләгә иң һәйбәт теләктәрҙе теләп хушлаштык беҙ. Кем һуң ул Гөлфира Абдуллина дигән һорауға яуапты тиҙерәк алыр өсөн Маҡар урта мәктәбенә юлландык. Гөлфира Рифҡыҙы тыуған ауылы менән мәктәп менән бер ваҡытта ла бәйләнеш төҙгәне юҡ. Беҙ уға ниндәйҙер ярҙам һорап, кәңәш һорап мөрәжәғәт иткәндә лә ул ихлас итеп беҙгә һәр ваҡытта ла ярҙам итә. Һәм бына нисә йыл рәттән инде ул беҙҙең Башҡортостан матбуғатының балаларға тәғәйенләгән гәзит журналдарын йылда унлаған кешегә ул яҙып бүләк итә. Был уның халыҡ араһында һүҙгә, китапҡа, уҡыуға, һөйөү тәрбиәләү маҡсатына сығарылған эштер тип уйлайым. Һәм әлеге ваҡытта беҙ бит инде күп ҡайғырабыҙ, балалар әҙ уҡый, телефонда ултыра тип. Һәм ошо мәлдә башҡорт телендә сыҡҡан матбуғатты ул таратып биреү бик яҡшы әйбәт нәмә бит инде. Шуның өсөн Гөлфира Рифҡыҙының ошо Атайсал проектында ҡатнашыуын беҙ хуплайбыҙ һәм уға уңыштар ғына теләп ҡалабыҙ. Гөлнара Хисмәтуллина ҙур ғорурлыҡ менән ауылдашы тураһында һөйләне. Кем ул? Ҡайҙа йәшәй? Һөнәре буйынса кем? Әйҙә, әлегә ул сер булып ҡалһын. Атайсал проектында ҡатнашып, бәләкәстәрҙең 1000 рәхмәтен алған яҡташыбыҙҙы Атайсал тапшырыуында көтөп ҡалабыҙ. Ишембай Маҡар яҡтарына юл тотҡан һайын, иманым бер нәмәгә камил. Ерен, ауылдаштарын яратҡан, йән төйәгем тип йән атҡан кешеләр йәшәй бында. Шуға күрә эш сәфәре менән булһынмы, ҡунаҡҡа ғынамы, күңел туған яҡҡа тартыла ла тора. Рәхмәт һеҙгә, ерҙәштәрем. Хәнә Мәҡсүтова, Владислав Сорокин, Айнур Рәхмәтов. Ишембай яңлыҡтары. Гөлфира Рифҡыҙы, һеҙгә тыуған яҡтарығыҙҙан, Иҫәкәй, Ибрай ауылы халҡынан, бигерәк тә бәләкәс Эльвира менән Каринанан ҙур сәләмдәр, һағынышлы сәләмдәр, һәм уларҙың ата-әсәләре һеҙгә сикһеҙ рәхмәтле. Ни өсөн рәхмәтле икән? Минең уйымса, мына был балаларҙың рәхмәте ул күп нәмәгә торошлы. Мин уларҙың үҙҙәренә рәхмәтлемен. Мин уларҙа үҙемдең бала сағымды күрәм. Бәләкәй саҡта барыбыҙ да ошо башҡортса гәзит журналдар уҡып үҫтек. Беҙ шундай заманы балалар инек. Совет заманында гәзит журнал уҡымаған кеше булмай торғайны. Бала булһынмы, улы кеше булһынмы, мына шу балаларҙың шатлығын күреү, ул миңә икеләтә ҡыуаныс. Тимәк, был балалар үҙҙәренең ваҡытын бушҡа үткәрмәй. Милли матбуғат менән таныша. Бәлки киләсәктә улар йә филолог булып китерҙәр әле, йә беҙгә уҡырға килерҙәр әле. Килмәгән хәлдә лә улар ошо донъянан артта ҡалмайынса, милли матбуғат менән танышып баралар икән, минең яҡташтарым шәп кеше булырға тейештәр. Ғөмүмән бит инде Ишембай халҡын һәр ерҙә лә күтәрмәләп торалар. Ысынлап та шулай. Ишембайҙар бөтә ерҙә лә айырылып тора. Балалар булһынмы, оло кеше булһынмы. Шуға мин хатта шатландым, уларҙың ата-әсәйҙәренә үҙҙәренә рәхмәт еткерәм. Ошондай тырыш балалар тәрбиәләгәнгә һаулыҡ, иҫәнлектәре булһын. Бынан беҙҙең ижади төркөм Иҫәкәйҙә булған саҡта көн һыуыҡ, 40 градус һыуыҡлыҡ. Иң тәүҙә беҙ керҙек Иҫәкәй китапханаһына. Ул ысынлап та теге телевизорға төшөрөү түгел, ниндәйҙер әҙер сюжетты күрһәтеү өсөн түгел, бына ошо ҡыҙҙар йәбешеп ятып, бәләкәстәр, Йән шишмә Аҡбуҙа журналын уҡыйҙар. Улар бит телефонда ултырмайҙар. Бына бит ҡайҙа ул һөйөнөс? Ысынлап һөйөнәм, һәм ул балаларҙы һөйөндөрә алғаныма икеләтә һөйөнәм.
укыһындар, кеше булһындар. Укып үскән бала, китап тотып караган кеше ул бер кайда ла хур булмай. Илен дә яратыр, телен дә яратыр, милләтен дә яратыр. Безнең киләсәгебез улар кулында бит. Без уларга нинди орлык халабыз? Артабан ошо орлыктан сыккан үсентеләр ул безнең республикабызны шаулатасак. Улар безнең киләсәкте билдәләй, илебезнең киләсәген билдәләй һәм хатта дөньяны билдәләячәктер. Һәм ошо форсаттан файдаланып, авылдаштарыгызга, ирдәшләрегезгә кайнар сәламнәрегезне тапшыра аласыз. Ҙур рәхмәт. Хөрмәтле якташтарым, Ишембайдар, Макардар, мин һеҙгә ысын күңелдән рәхмәт тойғыһын еткерәм. Ишембай ҡыҙы булыуым менән мин һүҙҙә генә түгел, ғәмәлдә лә ғорурланам. Ишембай ере элек-электән ул ижади фекерләгән, аҡыллы, һәләтле кешеләргә көс-ҡеүәт биргән ер. Ошо ғорурлыҡ тойғыһын без ғүмер буена йөрөтәбеҙ. Ҡайҙа ғына осрашһаҡ та, Ишембайларҙы күреп, ҡосаҡлашып алабыҙ, һөйөнөстө белдерәбеҙ. Беҙгә оло тормошҡа фатиха биреүегеҙ өсөн, яҡташтарым, һеҙгә ҙур рәхмәт. Ошо яҡташлыҡ тойғыһы беҙҙе бер ҡасанда ташламаһын, берҙәм булайыҡ. Һәм бына әле форсаттан файдаланып, мине осрашыуға саҡырған Сәләм телеканалына рәхмәттәремде күндереп, мин үҙемдең вәғәҙәмде лә әйтәйем әле. Мине уҡытҡан, кеше иткән, ныҡлы белем биргән Маҡар мәктәбендә уҡыусы 3 балаға быйыл мин стипендия тапшырасаҡмын. Уларҙың рухи ҡеүәһе үҫһен, белемдәре нығынһын, артабан улар беҙ башлаған юлды ныҡлы дауам итергә булһын. Тотош Ишембай халҡына һәм республикабыҙ халҡына, әлбиттә, ил еребеҙгә тыныслыҡ, именлек теләйем. Башлаған эштәребеҙҙе матур итеп тамамларға булһын. Рух ныҡлығы һәм уңыштар ғына юлдаш булһын ине. Ә беҙ һеҙгә баш ҡаланан Ишембай еренә килеп, бына ошондай ихлас әңгәмәгеҙ өсөн ҙур-ҙур рәхмәттәребеҙҙе белдерәбеҙ. Ауылым тип, ерҙәштәрем тип, янып ярып йәшәгеҙ. Ҙур рәхмәттәр һеҙгә. Ҙур рәхмәт. Иҫән һау эшләгеҙ. Студиябыҙҙың тағы ла бер ҡунағы менән таныштырып китәбеҙ. Хисмәтуллина Гөлнара Рим ҡыҙы. Нисек йәшәп ятаһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Хәлдәрегеҙ нисек? Һәйбәт, ҡышҡы аҡ ҡарҙай яҡты уйҙар, бәхеттәр, яңы пландар менән йәшәп ятабыҙ. Үҙегеҙҙе телевизор ҡараусылар менән яҡынданыраҡ таныштырып китһәгеҙ. Мин үҙем Маҡар ҡыҙымын, Маҡарҙа тыуғанмын, уҡып бөтөп ҡайтҡас, шунда уҡытыусы булып эшләп оҙаҡ йылдар. Инде хәҙер 2004 йылдан алып мәктәптең директоры булып йөрөйөм, эшләйем. Мәктәбебеҙҙең уңыштары күп. Быйылғы йылда, 2022 йылда мәктәбе үҙенең 750 йыллыҡ юбилейын билдәләп үтте. Мәктәптә тамамлаусылар араһында бик күп данлыҡлы кешеләребеҙ бар. Һәр береһе үҙ урындарын табып, мәктәбебеҙҙе, ауылыбыҙҙы, республикабыҙҙы байытып йәшәйҙәр. Ауыл халҡы нисек йәшәй? Ауыл халҡы бөтәһе лә һәйбәт дип әйтергә кәрәктер, сөнки ауылда бәләкәй генә эштәрен асып эшләгән эшҡыуарҙар бар, эш урындары булдырғандар бар. Ир-егеттәрҙең күбеһе инде ситтә, Себер тарафтарында, Мәскәү яҡтарында эшләп йөрөйҙәр. Ауылда китапхана, музей, мәктәп, врач амбулаторияһы эшләй, мәҙәниәт йорто үҙенең эшен алып бара. Геүләп-гөрләп йәшәп ятабыҙ. Атайсал проектында иң әүҙем ҡатнашҡан Маҡар ауылы халҡы тип ишеткәйнек, шул дөрөҫмө? Дөрөҫ. Дөрөҫ. Ысынлап та, әле был Атайсал программаһы сыҡҡанға тиклем әле үк беҙҙең ауылдың бик күп кенә кешеләре ауылға, Ибрай, Иҫәкәй, Һарғай ауылдарында беҙҙең күрше, үҙҙәре Маҡар яғында, был ауылдарында йәшәмәһәләр ҙә, ауыл халҡын уйлап, ауылдың тәбиғәтен, ауылдың киләсәген уйлап, бик яҡшы эшләгән кешеләр күп беҙҙә. Шуларҙың береһен әйтеп китәр инем, Султанова Мәрйәм Ғәзрахман ҡыҙы. 60 йәше тулғас, бөтә уңайлыҡтары булған квартираһын ҡалдырып, Ишембайҙағы күсеп ҡайтты ауылға, иҫке генә ата-әсәһенең өйөнә ҡайтып, һыуыҡ булыуға ҡарамаҫтан шунда йәшәп, ауылыма, ауылдаштарыма ярҙам итәм. Һәм иң ҙур маҡсаты Маҡарҙа һәм күрше-тирә ауылдарҙа шул тиклем һәләтле балалар күп, уларға музыка өлкәһендә белем бирергә һәм хатта бик һәләтле булмаһалар да музыкаға, уларҙың күңелендә матурлыҡҡа һөйөү тәрбиәләү маҡсаты менән ҡайтты ул.
Оҙаҡ йылдар ул ауыл советы депутаты ла, ағинәйҙәрҙе ойоштороусы ла ауылыбыҙҙа һәм район буйынса. Тыңғыһыҙ кеше, өлгөлө ҡатын-ҡыҙ, көслө уҡытыусы, етәксе бит инде ул. Ауылдағы бөтә проблемаларҙың уртаһында ҡайнап йәшәй, һәр кемгә ярҙам итергә, ауылдың йөҙөн матурларға тырыша. Бик күп эштәрҙең башланғысында тора һәм күп ваҡыт финанс ярҙамы ла күрһәтә. Бына әле һуңғыһының әйтеп китергә кәрәк инде, ауылыбыҙҙың зыяратын бик матур итеп кәртәләү өсөн ойоштороп ебәрҙе, башланы, уның проектын эшләттереп, әлеге көндә был эштәр тамамланыу өҫтөндә. Алла бирһа, 23-нче йылдың май-июнь айҙарында эш бөтөп, бына ауылыбыҙҙы күркәмләп ултырыусы һуңғы йортобоҙҙоң урыны матур буласаҡ. Әлеге ваҡытта Маҡар урта мәктәбендә нисә бала белем ала? Әлеге мәлдә беҙҙә 79 бала белем ала, мәктәпкәсә төркөмдә 29 бала. Мәктәптә атайсалға һөйөү тәрбиәләү нисек тора? Ниндәй дәрестәр үткәрелә? Ғөмүмән, балалар башҡорт телен беләме? Бына был һуңғы һорауығыҙ бигерәк тә актуаль. Ысынлап та, беҙ хәҙер үҙебеҙҙә аптырап китәбеҙ ҡайһы саҡта, сөнки мәктәпкәсә килгән төркөмдә балалар русса һөйләшәләр. Сөнки телефон, телевизор һәм өйҙәге ата-әсәнең русса һөйләшеүе балаға ла тәьҫир итә, һәм балалар русса телмәре асылып, русса күберәк һөйләшәләр. Беҙгә башҡорт теленә өйрәтеү өсөн бик күп эшләргә тура килә. Ата-әсәләрҙең үҙҙәренә лә әйтәбеҙ, башҡортса һөйләшегеҙ, башҡортса уҡығыҙ тип инде. Һәм ауырғараҡ тура килә ысынлап та. Әммә шулай да башҡорт теленән беҙҙең көслө уҡытыусылар уҡыта, тыуған телгә һөйөүҙе, тыуған йортҡа башҡорт әҙәбиәтенә һөйөүҙе, бына беҙ бик күп эштәр башҡарабыҙ. Бына әле кисә генә мәктәбеҙҙә Зәйнәб Бишеваға арналған матур ғына сара үтте. Беҙ ошондай сараларҙың күбеһен үҙебеҙҙең китапханасыбыҙ Таһирова Зөлфирә менән бергә башҡарабыҙ инде. Тыуған ергә атайсалға һөйөү ул беҙҙең мәктәптең төп девизы. Һәм шуның өсөн дә беҙҙең Туған яҡты өйрәнеү музейына бөтә ошо яҡлап материалдар тупланған. 2007 йылдан алып, 2 йылға бер тапҡыр беҙ үткәреп килә торғайныҡ фәнни-ғәмәли конференция уҡыусылар араһында. Ул фәнни-ғәмәли конференцияның исеме былай тине: яҡташ яҙыусы, шағирҙәр һәм сәнғәт кешеләренең ижады өйрәнеү. Һәм балалар ҡаланан, райондан балалар килеп, үҙебеҙҙең яҡташтар Ишембай районы ерлегендә тыуған, үҫкән һәм билдәле булып киткән шағирҙәр, яҙыусыларҙың ижадын өйрәнеп, тикшереп сығыш яһай торғайнылар. Тимәк, бына шундай билдәле кешеләрҙе, билдәле шәхестәрҙе, шағирҙәрҙе, шағирәләрҙе алмаштырырлыҡ йәш быуын үҫеп килә. Бар, үҫеп килә, ышанам, сөнки атай тыуған йортҡа, атай-әсәйгә һөйөү, олатайҙарға һөйөү, үҙебеҙҙең ғөрөф-ғәҙәттәргә һөйөү беҙҙең мәктәптә ошо яҡ йүнәлеш буйынса тәрбиә алып барыла. Гөлнара Рим ҡыҙы, бына ошо форсаттан файҙаланып, бәлки һеҙҙең ата-әсәйҙәрегеҙгә әйтерлектәрегеҙ бардыр. Ата-әсәйҙәргә нимә әйтер инем инде? Беҙҙең бөтәбеҙҙә тыуған еребеҙ, кендек өҙөлгән еребеҙ бар, һәм ул беҙҙең үҙебеҙҙең бына ниндәй генә милләттән булһаҡ та, башҡорт икән башҡорт, татар икән татар, урыҫ булһынмы ул, үзбәк булһынмы ул, үҙ телен балаһына еткерһен ине. Ошо телдә баланың теле асылһын ине. Әгәр ҙә беҙ башҡорт тел тип әйтеп ҡысҡырып һөйләйбеҙ, ә өйҙә ул кеше русса һөйләшә икән, башҡорт телендә сыҡҡан китаптар, журналдар уҡымай икән, нисек инде беҙ уны ысын башҡорт тип әйтә алабыҙ? Башҡорт теле ул бик бөйөк тел. Үҙ туған телендә һөйләшмәгән кеше нисек инде үҙ ерен ярата алһын? Шуның өсөн, хөрмәтле атайҙар, әсәйҙәр, балағыҙға үҙ телендә һәр ваҡытта ла мөрәжәғәт итегеҙ. Башҡортса китаптар уҡырға тырышырға кәрәк, башҡортса тапшырыуҙар ҡарау, башҡорт халҡыбыҙҙың ғөрөф-ғәҙәттәрен онотмаҫҡа кәрәк. Гөлнара Рим ҡыҙы, ауыр эшегеҙҙе ташлап, беҙҙең студияға килгәнегеҙ өсөн һеҙгә ҙур-ҙур рәхмәттәребеҙҙе белдерәбеҙ. Балалар тип, халыҡ тип янып йәшәйһегеҙ. Бына шул эштән һеҙҙе Хоҙай айырмаһын. Рәхмәт. Һеҙгә лә уңыштар теләйем. Саҡырғанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, студиябыҙҙың тағы ла бер ҡунағы Артур Эдуард улы Заһидуллин. Артур, һеҙҙе район халҡы йыр-моңға ғашиҡ кеше итеп белә. Тимәк, һеҙ сәнғәт кеше, шулай бит? Шулай, һаумыһығыҙ.
Мен өзім енді атайым мен әсәйім студент вақытында болғанда республиканың баш қаласы Өфілә туғанмын. Соңынан да өзімнің туған жаққа Ишимбай районына қайтып, Ишай ауылында, Ишай орта мектебінде оқыным енді. Соңынан атайым да, әсәйім да Ермонға бай кішілер, ерларға яраталар. Мен де шулаққа тартқан деп айтам болайында. Соңынан шулай тура келді. Ауылда яшәгәсінде клубқа якын булгас, бәләкәй сақтан ук бергә күрҗәк түңәрәкләргә йөри торгайнык, ер түңәрәкләренә йөри торгайнык, конкурсларда катнашып, һәм шулай ук сәнгать ягында эшкә тартылдым инде. 2019-2021 елда Ишай авылы мәдәният йортында художество итәкчесе булып эшләгәйнем. Һәм инде соңыннан әсәемнең туган авылы, атайым яшәгән авыл Салих авылына, Салих авылы мәдәният йортына мөдир итеп куйдылар. 1 ел тирәһе шунда эшләдем. Халык менән әңгәмәләшү, һөйләшү үдемәлә ниндидер дәрт бирә, ниндидер максаттар куела бит инде, һәм шул максатка өлгәшеп, ишүдә дәртләнеп эшләйгә килеп китә инде. Артур, бына һеҙ Өфө ҡалаһында туғанһығыҙ, шулай бит? Ә бына беҙҙең белеүебеҙсә, йәштәр хәҙер ҡалаға тартылсандар. Мин шул Ишай авылында туып үҫкәс инде, Ишай авылында эшләгәс, һәм дә әйтәйек, депутат булып сыҡҡас инде ауылдан, ауыл халҡы поддержать иткәс, шул ауылда ер алып, өй төҙөп, ғаиләмен шул Ишай авылында йәшәйбеҙ. Ҡалаға ул хәтлем Өфөгә алай тартылмай. Бына минең тиҫтерҙәремдең күбеһе ҡалала йәшәй бит әле. Мин дә ҡалаға сығып китәм дигән моменттарығыҙ, шундай ваҡыттарығыҙ бармы, юҡмы? Андай ваҡыттар ҡайһы берҙә килеп сыға ул ҙур ҡалаға сығып китергә, Өфөгә йәки Ҡазан ҡалаһына тип әйтәйек инде. Уйлашаһың да, һуңынан кире туған яҡҡа тартыр тип сығып китәһе килмәй. Шуңа ошо авыл, Ишай авылында төпләнеп, нигеҙ һалып, өй һалып, яңы өйгә күсеп, үҙебеҙҙә йәшәп ятабыҙ. Ҡала кәрәкһә, ҡала йыраҡ түгел, Стәрлетамаҡ яҡында ғына. Ә хәҙер экранға иғтибар, әйҙәгеҙ бер сюжет ҡарап алайыҡ. Һеләүк йылғаһының 2 яҡ яры буйлап урынлашҡан Ишимбай районының Салих ауылына 1786 йылда нигеҙ һалынған. Хәҙерге ваҡытта ауылда 610 кеше йәшәй, 240 ихата иҫәпләнә. Район үҙәгенә тиклем 18 саҡрым. Ауылда мәктәп, балалар баҡсаһы, китапхана бар. Ә бына мәҙәниәт йорто 1970 йылда һалынған. Ошоға тиклем һыуҙы күрше урамдан ташығандар. Хәҙер инде клуб хеҙмәткәрҙәре һыуҙы рәхәтләнеп тотонала. Бының өсөн улар Артур Заһидуллинға рәхмәтле. Шуға был ҙур эш инде. Артур Эдуард улына ҙур рәхмәт. Ул был эште үҙенең ауылына эшләгән һымаҡ эшләне, сөнки улдың ата-әсәһе, олатаһы, өләсәһе ошо ауылдан. Ул ошо ауылды үҙенең ауылы һымаҡ иттереп, ҙур ярҙам итте. Үҙенең аҡсаһына 25 метр аралыҡта торба һуҙып һәм һыу үткәрҙе. Ҙур рәхмәт. Артур Заһидуллин 2022 йылда мәҙәниәт йорто мөдире булып эшләй. Ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә уны халыҡ яратып өлгөрә һәм рәхмәттәрен уҡый. Халыҡ һөйөүен яулар өсөн әллә ни ҙур эштәр башҡарырға ла кәрәкмәй. Иң мөһиме, күңел йылыһын тамсыһына тиклем ерҙәштәреңә, ауылдаштарыңа биреү ҙә итә. Тормоштоң асылы бәлки шундалыр ҙа. Хәнә Мәҡсүтова, Айнур Рәхмәтов, Ишимбай яңлыҡтары. Артур, Атайсал проектында нисек ҡатнашырға булдығыҙ? Атайсал проектында мин ул ваҡытта Салих ауылы мәҙәниәт йортонда мөдир булып эшләйнем һәм эшләй башлағас та мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре һыуҙы күрше урамдан ташыуын күрә торғайным инде. Мәҙәниәт йортонда һыу юҡмы тигәс, юҡ тип бирҙеләр һәм үҙемә ниндәйҙер бер маҡсат итеп ҡуйҙым. Ошо Салих ауылында эшләгәндә мәҙәниәт йортона һыу индерергә кәрәк дип.
техничкаларда һәм бүтән хезмәткәрләрдә һыу артынан күрше урамга йөрмәһендәр һәм яйын инде сәскәләргә һыу ебәргә, идәннәрне юырга һыу кәрәкле әйбер бит инде. Шуның өчен был максатты Аллага шөкер эшләп сыгардык дип әйтсәк тә була инде. Был проект 2 этапта булырга тиеш иде. Һәм инде шул Атайсал проекты аша беренче этабын Аллага шөкер үткәрдек. Салих авылы мәдәният йортына 25 метр озынлыкта торба һузып, һауды кереттек. Икенче этабы инде пландар буенча санузел дип әйтәйек инде эшләргә ине. Матур итеп раковиналар куеп, заман сай итеп эшләргә ине. Алла бирһә, бәлки килеп тә сыгыр. Бәлки килеп сыгырмы, әле килеп сыгасакмы? Алла бирһә килеп сыгар. Бына безнең иҗади төркем барганда сынап та клубта эшләгән хезмәткәрләр һезгә шул тиклем рәхмәтле. Һезгә улар үзләренең кайнар сәламнарын yetkirdiler һәм сынап та авыл халкы исеменнән зур рәхмәтләрен белдерергә куштылар. Мин үзем дә уларга Салих авылы халкы мин бәләкәстән үк килеп йөри торган инде Салих авылына. Минем олатайма өләсәем мәдәният йортының каршыһында гына яшәй торганнар һәм мин дә Салих авылы халкына бик зур рәхмәтле. Беренче көндән үк килеп эшләй башлагас та килеп арканнан яратып, шулай итеп һәм бик нык поддержка терәк дип әйтәйек инде терәк булды. Шул кытка гына вакыт эчендә, 1 ел эчендә эшләгәндә шулай елмаеп каршы алдылар, елмаеп озатып калдылар. Салих авыл халкына зур рәхмәт инде үземдән дә. Артур Атайсал проекты үзенең эшен дәвам итәсәк. Һәтта ниндәй уй, хыяллар белән янып яшәйгез? Был проектка килгәндә инде тагын үзем инде әйткәнсә депутат булып сыкканда безнең девизыбыз да яшьләрнең энергияен туган авылның мәнфәгате өчен дип баргайнык инде эшләй башлагайнык. Һәм эшләп киләбез. Проектка килгәндә Ишәй авылында без хакимият башлыгы Илдар Мөнир улы менән дә һөйләшкәйнек инде спорт майдансыгы эшләргә яшьләр өчен. Чөнки яшьләр әйтәләр бит инде яшьләр авылның киләсәге. Шуның өчен спорт майдансыгы эшләп баскетбол, волейбол, футбол уйный торган майдансык эшләргә ине. Алла бирһә, был эште осына сыгарып биткереп дип уйлыйбыз. Артур Эдуард улы бына һезнең әле зур форсатыгыз бар. Ишәй яшьләренә әйтер һүзләрегез, теләкләрегез. Ишәй яшьләренә әйтер теләктәр иң беренче кайда гына китһәләр дә туган авылын онытмаска. Чөнки быелгы 2023 ел Ради Фәрит улы игълан итү буенча кесе ватанга ярдәм итү елы. Шуның өчен кайда гына яшәһәләр дә туган авылны онытмаска, ярдәм итеп торырга кулдан килгән саенде һәм дә авылды яратырга. Артур Эдуард улы, студияга килгәнегез өчен һезгә зур рәхмәт. Артабанда шулай ерем, авылдаштарым дип янып, ярып яшәгез, Атайсал проектында катнашыгыз. Сакыруыгыз өчен зур рәхмәт. Изгелек эшләлә, һауга һал, балык белер. Балык белмәһә, халык белер. Халык белмәһә, Ходай белер ди халык әйтеме. Хөрмәтле телевизор караучылар, без сезне Ишембай районының авылдаштары, ердәшләре өчен янып, ярып яшәгән, эшләгән Атайсал проектының иң әүдем катнашучылары менән таныштырдык. Атайсал проектында катнашыгыз, янтөяк өчен изге гамәлләр кылыгыз. Бүгенге тапшыруыбыз азагына ла якынлашты. Киләһе сорашкандарга тиклем хушлашабыз. Һау, сәламәт булыгыз.